Yesu omurebi witu wa Nkore Media nakwakira nakutangira ogu ni Beyazini ZJ nka burijo eriza ni weekend vibe eri ahaiguru so tinyine bingi byokubagambira eriza ahakuba vibe ni nungi munonga erizooba n'orwamukaaga turimu nituza aha show turimu nituza aha show tugiire omu field of course wanda ninakureetera entertainment ninakureetera ebikushemeza kandi ndiho kukwereka ekintu ekirimu nikitambura omu western Uganda so erizooba twine show twine ekintu ky'amaani eki turimu nitukureetera mutuure nimutubuuza Rwankunyweno niwe oha? So eriizooba niinyenda kukureetera performance ey'omuntu orikusingayo culture performance omu Western Uganda, omuntu akitiire kumara obwire, omuntu ou beegiireho abaingi bakatandikiraho ebyabo ebiri fake nabwe kwonka akaguma akiriho akiriho kandi arikukiteera ahaiguru. So eriizooba niinyenda mukureetere tutakasimbwire nitwenda tufune show kuruga aha ahu turi mpaka kuhika omu mbaga kurugayo na n'abaana boona abakuba bari nabo barikukiteeraho abantu abakyebembeire kuteera culture y'orunyankore. na n'ebindi byona n'ebyeshongoro ebi aine. So eriizooba niinyenda mukureetere tutakagiire hare niinyenda mukureetere akweyanjure akuramutsye then tutandike show yaitu nka buriijo then we start the show. Ebyangye nk'obitakucwererwa nk'eseenene za masaka omu nyendo so naamureesire ou naanabagambira okusingayo culture performance tingu namugambira ahakuba n'omuntu mukuru. N'omuntu akunkiza emyaka, n'omuntu anyegyese, n'omuntu arikumbeesaho. So twakwakiira muzeeyi Rwankunywani, na ninkushaba otweyanjurire otugambire ahi tukuza. Okay. Rutahwama nkagandikayo Ruginya nkaija omu nduuru nkashiisha emihingo neecweka. Ruzinga emikono ekabangwa bakantura n'omu bazaani. Hati obwo twaruga aha turiyo nituza Bushenyi. Nituza omuri Bushenyi twineyo omukoro gw'okuhingira kandi obu turiyo nituza kuhingira omukoro ogu guri omuri Kitabi niho turiyo nituza omu kaaro aku barikweta Mureju nahabwekyo okwo niyo turiyo nituza. So abareebi baitu batukuratire kuruga egyo eshaaha mpaka show ehweire. Mpaka show ehweire nituza kukiteera ah Nk'oku murikukimanya nibagira ngu bashotooka nakira abarambiire, nimwija kuba nimukyereebera aha izooba eri. Of course wabugana omuntu nk'ogu nakugira ngu niwe akitiire omu western Uganda so ebigambo nk'ebyo no nobyespectinga oshotooka nakira rubo. Eeh bashotooka nakira abarambiire. Hati nk'ekyo nantakakiteekateeka nyowe obukade magezi. Yes nk'oku twaba twabagambira oku koosi twasimbura parara na Rwankunene Cultural Performance kandi finally turi aha mbaga. Hanuya nibaheeta Kitabi Kigurusi nibaheeta nkahi? Nibaheeta Kigurusi turi aha mbaga omukoro n'ogw'okuhingira kandi twakugira ngu nituza kukureetera Rwankunene Cultural Performance erikupafominga kuruga ahu twatandikira mpaka aha muheru. So so far twahikire aha mukoro oine peya zinu z'ebyo ninkunda iwe omureebi wa Nkore Media Production. Iwe eki orakora ekumire osubscribinge waheza kusubscribinga sharinga link egi otekemu comment yawe otugambire eki orikwenda tukuretere kandi buri kimwe kyona nikiba nituza kuba nitukikuha omu bwijwire omu bwijwire full package. Iwe eki orakora ekumire Ankole Media kanje nkuretere total everything. Iwe eki orakore so omukoro twaguhikireho nigwo ogu nkoku orikugureeba nobaasa kwija nobaasa kwija nokwata kwata kwata. Ojja kuyiga Orunyankore. Gwe oyogera Luganda? Oluganda. Eeh, ayi Ssabasajja. Bwetyo bwetandise kati mwe kyemugenda okukola olwaleero okuyiga olulimi lwetwogera, the national language. Tuluyiga tutya? When you see other people laughing, just laugh. When you see them clapping hands, just clap. When you see them moving, follow them. You understand? That's how we Bagura, you know, wakampeera ni I usually do ebirabo omu ngyero yangye. Tereka eishomero. Sound DJ, very good. Katutandikire aho bari murabanyama. Yeah, aho ori obanze oteremu kakye yagira ei yateekaho eh, then ofune appetite y'okugaruka kurya ahandi akandi kaija. Yes, DJ sound. Yo, what's up, what's up? Ori na Nkore Media niyo erikubasa kuhisaho ekintu ekifayo mu Western Region. Nkore Media ekyamaniza subscribing, following, or liking, ube member. Hata tujya mbaga na Biazimzo ZJ. This is a special announcement before we announce we introduce Twakire Rwakunyonyo Rwakunyonyo Cultural Performance Group kandi aho naruga Mbarara omukira kumuhurira kumureba TV West live so mbwenu mwikirize turebe oku akubaasa kushemeza omukoro. So Rwamunyonyo twakwakira omu rubuga. DJ ngira wakizana nabo. Rwamunyonyo twenda omu rubuga. Wakora ki? Ranku, ranku, ranku. Ahari ekintu kiri omu kuteeka kandi nyongera kushaba omuntu weena otakafunire kyamushana, nyenda kushaba ngu orabire aha reero ofune kyamushana. Kandi mutahi wangye onyikirize. Nakwikiriza. Mbamanyise eki, waaba noyenda kuteera esimu orikwenda kuziteera omu ihanga eri erya Uganda, Erinaho kikaba obuzibu. Olina okukozesa oluzungu n'olugamba n'oluganda. So if you want to have a long call or a short call, so norabira aha noza ifaaho noteera esimu network eriho. Webale tekekikamu mu Luswahili. If you want to have a long call or a short call, maybe you want to communicate with people in USA, Germany, Kampala, Kikuba there, please follow that direction. You go there. Ekyo waba noyenda kuteera aheeru yange, waba kuteera aheeru yange noraba otuze enyuma network eriho. Kandi waba noyenda kuteera wizire Bushenyi, Bushenyi noraba uza nyuma. So Rwamunyonyo twende omu rubuga. Webale. Kunda bakwine otatine mwe mwana we erumwe bare emwe bare mwana erumwa kora ekasongera basongera bimada mwe bare bono Mwebare abarwankumyono tubahereze engaro z'amaani. Yes, yes. Mwebare abarwankumyono cultural group oba cultural performance. Mwetebeekanise nyendagaruka kubeeta. Mwetebeekanise tugareke tubeete. Ahandi nitubakiira mwena abakiraha. Orubengo rwonka kibingo. Ngu buri muntu weena oine mask ogyeteho ahabw'enshonga ekirwara eki kyeyongiire kandi izire na covid ensya. Otatiinisa nakweshengyereza. Izire na covid ensya. Nakweshengyereza. Tinkubatiinisa. Tiinisa abantu baitu bakagyenda. Tinkubatiinisa. Otyo bagambire. Nimbashaba ngu masiki muzeeteho ahabw'okuba izire covid ensya kandi egyo tekitonda muto n'omukuru nk'eyenyima ei bagira ngu neekwata omu myaka ataano and above hati omuntu weena neemukwata ahabw'okuba omu ihanga eri twinemu ab'emyaka 13 abagiire aha bitanda ninga abarwaire abandi. Katubongyere engaro y'amaani ahabw'okuba baba bagyenda.